Nid yn unig mae coetiroedd yn rhan o dirwedd anhygoel Cymru, mae'n hefyd yn lleoedd unigryw ac arbennig. Mae Cymru'n gartre 20 o goetiroedd sy'n ardaloedd cadwraeth arbennig, rhan o rwydwaith Natura 2000, safleoedd bywyd gwyllt gwarchodedig Ewropeaidd. Mae'r sawl math unigryw gwahanol o goetiroedd, megis y derig gorllewinol hynafol, yma yng Nghoedydd Aber. Mae gan bob coetir ei ecoleg arbennig ei hun, ac mae gennym gyfrifoldeb arbennig i'w gwarchod. Mae bywyd gwyllt yn ffynnu yma. Mae'n nid yn unig yn gartre i adar ac anifeiliad, ond hefyd i floda, ffwng, cennau, mwsogl a llysiarafydd, toreth o fywyd gwyllt. Mae coetiroedd Dyffryn Gwy yn safle pwysig iawn ar gyfer y slumod pedol lleia. Maent yn ymgynefuno yma ac yn helan y coed o'i hamgylch. Mae gofalu am y cynefinoedd hyn yn y coetiroedd yn creu ecosystem gyfoethog ac amrywiol sydd o fydd i bopeth sy'n byw yno. Ond mae coetiroedd Cymru dan fygythiad gan bwysau gorbori a llygredd. Mae angen gwneud gwaith rheoli hefyd mwyn monitro a fiechydon, ac mae angen rheoli rhywogaethau estron wrth iddyn nhw ordyfu dros blanhigion brodorol. A prisgoedion ffordd draddodiadol o gadw coetiroedd yn iach. Gall hefyd ddarparu coed ar gyfer siarcol ac mae coetir iach yn werth i weld. Mae cadw'n coetiroedd mewn cyflwr da nid yn unig o fydd i fywyd gwyllt fel y pryfed peillio yma, ond mae hefyd o fydd i hamdden a thwristiaeth. Gall effeithio ar lifogydd hefyd, gan amsugno glaw mewn ffordd naturiol a chreu coed ar gyfer crefftau. Felly ewch i ymweld â choetir a theimlo ei galon hynafol yn curo. Mae'r lleoedd arbennig yma yn haeddu'n gofal.